Sele roh kain sele jak sele obo lain sele ut bazare ut jao. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Ka haino no tewa chani YouTube channel la am sogo ga tinini video kai kanya kora tongo o bai rawi sinai atia. Borok na to raimi ya kai ta moto bufang ro razani waro razani se haira. Kai ang tine phaika bagano bol tlang na bagai rabar kaisa gerok tongo uskang no ber phaipru gerok khnabo kai abunang tlang thanan bagai phaimani kai naitoni narok tinin bolong no plansimi paithak jora. Guys, finally malay naikha fat bolong ke bukri na kirima singsa heda bagano ke bukri de kring bui thuma jara angkhe obon time se bagano phai tongo kai saijung ke bukri logi pura saijung noi kon rong nugi mano ke bukri gana bo pura ang saijung no ke bukri ke malai khei ko abno right lang nai. Guys, finally bagan sopa kya okay tak bagano bufang toma jaga sogi rana cha okay no request khayo please no video no skip khayo win pairi naidi bunyi bol khona phaiman ba naidi ta ati si ko kha ni khai da kon iko finally bagano sopa jak okay iko yang lama susah thangin no ang tau rawnya ta kita thang kai malai nai kenai tunin rok obolong no plan simi paithang jora. Guys, finally malai kha iko obonon right langnan hene phayang kai yang tong kolok ma pura obodo tai unglia pura soi thaka iko obo khaya phang pura sojak okay iko bo bai pura alada ke soi thaka ko bo malik bo tai kun khe juklia ada cái malik cho bo được cái lang yang cái ang phan chon nei ang phai kata in kai guys finally jaga sopai nai akoi tabuk ranani thanai ko anyo ko tong obai ranai kai tabuk rawi lang pai ni tang no ko ang bo sa tung tong ni kiru ada phat dawi thang pai nai malanya no ko te ke sa blog ko kai tono kaham tung di kai asuno